General, Department of Rights and Liberties Protection, Ministry of Justice, Gita Sabharwal, UN Resident Coordinator in Thailand, Renaud Meyer, Resident Representative of UNDP Thailand, distinguished guests and private sector partners. On behalf of the International Organization for Migration, I'm very glad to welcome you all to this joint workshop co-organized by the Ministry of Justice, the Ministry of Labour, IOM, and UNDP. As the coordinator of the UN Thailand Network on Migration, which was established to support the implementation of the Global Compact for Safe, Orderly, and Regular Migration, GCM, the topic of ethical recruitment is particularly important to us, in line with the GCM objective number 6, which encourages member states to facilitate fair and ethical recruitment and safeguard conditions that ensure decent work for all migrants. Today's event brings together our long-standing partners from the Ministry of Labour, the Ministry of Justice, UN agencies, and the private sector to jointly work towards achieving the objective 6 of the GCM, but also the Sustainable Development Goals, and in particular SDG 8 on decent work and economic growth in Thailand. IOM believes that all voices matter. The workshop today is the third in a series of consultations on ethical recruitment and decent work, which we organized with civil society partners and recruitment agencies since last year. As you know, Thailand is a regional migration hub within Southeast Asia, where 3.9 million migrant workers currently constitute over 10% of the country's labor force. The majority of them work in lower skilled occupations, in sectors which are core to Thailand's economy, such as construction, agriculture, fishing, manufacturing, and services. Despite the critical economic and social contribution of migrant workers, as you know, they face many challenges. These include unethical recruitment, including excessive recruitment fees, which leads to debt bondage. Labor exploitation is also a common risk associated with migration and employment. Migrant workers whose rights have been violated also face difficulties in accessing justice system and services. The Royal Thai government has demonstrated its commitment to addressing some of these challenges. I could mention the enactment of the Royal Ordinance concerning the management of employment of foreign workers, 2560, which was a very positive step towards better regulating the recruitment of migrant workers and preventing recruiters from charging service fees to migrants. The government of Thailand also included migrant workers as a population of concern into its National Action Plan on Business and Human Rights, first of its kind in the Asia-Pacific region. And as part of these efforts, the government committed to promote the employer pays principle, a recruitment model where migrants do not pay for any labor migration associated costs among Thai businesses. The private sector also plays a critical role in implementing these policies and ensuring they genuinely lead to ethical recruitment and decent work for migrant workers. And it is key to acknowledge today their contributions and commitment to implement ethical practices in their day-to-day operations. Employers have a direct impact on the lives of migrants and their families back home. It takes an ethical employer to enable a worker to achieve the very objective that pushed them to take a job abroad, be that better education for the children, supporting a sick parent back home, or simply working towards a better future. Collaboration between the government and private sector is even more critical now during the COVID-19 pandemic that, as you know, has affected migrant workers disproportionately. Therefore, I'm very grateful to all the participants gathered today to ensure that as the world enters the new normal, as we call it, migrant workers are not left behind. Thank you again, and I wish you a very fruitful meeting. ขอบคุณค่ะคุณ Géraldine. Thank you คุณ Géraldine ค่ะเป็นท่านต่อไปนะคะขอเชิญคุณ Renaud Meyer ค่ะ Resident Representative จาก UNDP ค่ะ คุณ Renaud, are you online? Sawadee Krap, and very good morning to all of you. My name is Renaud Meyer, and I'm the UNDP resident representative. Thank you very much for having me this morning for this opening. And let me start by acknowledging and thanking our partners who are co-organizing with us this event. We have just heard from Géraldine from IOM,
I'm also very grateful for the resident coordinator, Gita Sabharwal, to be with us today, and our very important two government partners, the Ministry of Labor and the Ministry of Justice, Department of Rights and Liberties Protection. What brings us together for this event is the implementation of the National Action Plan for Business and Human Rights, and particularly one of its 4 chapters dedicated to labor. I think Géraldine has articulated very well why this issue of ethical practices from businesses is so important. It brings us together because, you know, it takes many to achieve successfully this action plan on business and human rights, in the same way that it takes many to achieve the SDGs overall, the Sustainable Development Goals. It takes a partnership of various UN agencies bringing together their strength, their added value, coordinated by the resident coordinator. It takes a multitude of ministries and also very much so the business sector and civil society at large. Now, of course, we would have preferred to meet face to face and to discuss during today both the challenges but also the solutions to improved ethical practices by businesses. Unfortunately, the reality of COVID-19 continues to make us adapt to this new way of working. But I trust that this nevertheless will bring about very good and important conversation. COVID-19 in a way is also an opportunity to rethink, to restart differently the economy. And we have seen how the government of Thailand is very keen with the biocircular green approach to economic recovery from COVID to really put a lens on a new relationship between society and the environment in which we operate. But we believe in the UN that we also need to restart the economy with a better, improved social dimension. And this is an opportunity for really implementing the leave no one behind principle of Agenda 2030 and of the SDGs. And this issue of ethical practices, the focus, including the focus on migrant workers, is so critical to ensure a better playing field for everybody to have equal opportunities. But I would not want to end without also underlining that today the workshop is organized on the 17th of May, which is the International Day Against Homophobia, Transphobia, and Biphobia, a day where we should respect differences even more than every day, a day where we also have to acknowledge the special vulnerabilities and challenges faced by the LGBTI community in Thailand and around the world. And on the occasion of Ida Hot, on this day, I'd like to draw the attention of all the participants, especially the businesses who are online this morning, to a set of global standards that were launched 5 years ago by the Office of the High Commissioner on Human Rights, which are called the Global Standards for Business to Tackle Discrimination Against the LGBTI. Those global standards have been adopted by several companies here in Thailand. And we've been providing, as UNDP and the UN system, support to the implementation of those standards. There are 5 key standards: respect, of course, the rights of the LGBTI, eliminate discrimination, not only in the workplace, but in the community, to support the LGBTI community in the workplace, to prevent any discrimination against them, and to stand up for the human rights of the LGBTI community. I'd like to leave you with those 5 standards, because I believe that all together we can really make a difference in improving the overall quality of the workplace here in Thailand for all workers, be them migrants, be them LGBTI, be them Thai citizens and non-Thai citizens in the many sectors of the economy. COVID-19 hopefully is nearing the end with the arrival of vaccines. But I think we all agree that nothing will be the same, and we will not want to go back to the previous practices that led us to this pandemic of global consequences and a very high price that the business sector is paying, as we all know. So really, let's hope that this conversation today on improved ethical practices in the workplace, in businesses,
will be a key milestone at improving the global recovery from COVID. Thank you all very much, and again, thank you all for the co-organizers for this event, and I wish you a very successful and fruitful discussion today. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคุณเรนัวลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกีตาร์ซับบราวลค่ะ The United Nations Resident Coordinator ประจำประเทศไทยค่ะคุณกีตาร์ are you online Sorry. Yes. Swadika. Kun Suchart Pornchaiwisetkul, Director General, Ministry of Labour. Kun Ruangsak Suwaree, Director General, Ministry of Justice. Kun Géraldine and Kun Renaud, distinguished guests and UN colleagues. On behalf of the UN in Thailand, it is my honor to deliver the keynote speech during this important consultation that brings the government, private sector, and the UN around the National Human Rights Plan on Business and Human Rights. The National Action Plan is special for several reasons. It exemplifies the Royal Thai government's progressive commitment to business and human rights. It is groundbreaking, as Thailand is the first country in Asia to have such a standalone plan. The National Action Plan is also fundamental, as it is grounded in the UN guiding principles on business and human rights and linked to the Sustainable Development Goals. And finally, the National Action Plan is inclusive, aimed at not leaving anyone behind. I would like to focus in today's speech on 2 points. First, the role of the private sector in the attainment of the Sustainable Development Goals, as well as ensuring that in those efforts, we don't leave anyone behind by progressing on ethical recruitment and employment practices in Thailand. So to my first point about the crucial role of the private sector to the attainment of the Sustainable Development Goals. Reaching the goals can only be done with global partnerships and cooperation from all sectors. It requires, as Renaud had said earlier, a whole of society approach, particularly from the private sector, and much is already being done. Last year, the Global Compact Network Thailand and the UN hosted a multi-stakeholder business leadership for the Sustainable Development Goals event, where private sector committed to sustainable recovery. Specifically, the business leaders in Thailand pledged to collectively invest over $40 billion through projects and initiatives in support of achieving the Sustainable Development Goals, and committed to embedding the SDGs into their core business strategies and activities. By taking society's challenges into consideration within its core mandate and playing an active role in building back better, the private sector is sustaining and cost-proofing the future of their businesses and brands. This is the reality of today, and this is the future. The draft 13th National Economic and Social Development Plan emphasizes a high-value and sustainable Thailand that prioritizes a development path that is more balanced, resilient, and sustainable while being environmentally and climate responsive. Private sector has an important role in realizing Thailand's vision. This will call for partnerships premised on principles of collaboration and shared responsibility, as we see today, which are imperative for sustainable development, with the private sector playing a central role in making the SDGs a reality, not only by generating jobs, but also by leveraging influence to finding innovative solutions to today's development challenges. The UN is here to support both the government and the private sector through advocacy, support to policy development, through technical advice and capacity building, and by leveraging South-South and triangular cooperation. In partnership, we can all make a positive contribution to the realization of human rights and contribute efforts to strengthening protection of workers' rights.
Today, we have an opportunity to deepen our collaboration and partnership to realize the ethical recruitment and decent work for all workers in Thailand. To my second point about leaving no one behind. Through the National Action Plan, it is exemplary for the Royal Thai government to consider the needs of all workers employed in lower skilled jobs. This includes, as Géraldine had said, over 4 million migrant workers from the CLMV region. I commend the Royal Thai government's commitment to the Global Compact on safe, orderly, and regular migration. This Global Compact is the first intergovernmental agreement to cover all dimensions of international migration in a holistic and comprehensive manner. One example of this commitment is the Royal Thai government's policy to cover COVID-19 treatment costs for migrants who are not entitled to receive national healthcare benefit. Another example is the extension of stay and work permits during the pandemic for migrant workers who could not return to their respective countries due to the travel restrictions. The draft 13th NESDP calls migrants as the most vulnerable population and underscores the key role migrants play in the labor force, as Thailand is an aging population. While Thailand has a well-developed social protection system, good work continues to address any last-mile challenges that include the need for integration across systems and bridging gaps in coverage for the most vulnerable group, including the migrants. Consultations like today are a great example of this kind of effort to ensure that business and human rights agenda, inclusive of migrant rights, continue to be a key priority as the world enters the new normal. Let me conclude by thanking our partners from the government of Thailand, the private sector, and of course, members of the UN family for the dedication to progressing National Action Plan on Business and Human Rights while contributing to making this country and the world a prosperous, peaceful, and sustainable place. Khap kun kha. คุณค่ะคุณกีตาร์ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผู้แทนจากกรมการจัดการกระทรวงแรงงานค่ะคุณสุชาติพรชัยวิเศษกุลค่ะอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะคุณสุชาติคะสวัสดีครับโอเคค่ะคุณสุชาติครับคุณเจอราดีนองซาร์หัวหน้าสำนักงานองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานประจำประเทศไทยคุณเรโน่เมเยอร์ผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย UNDP Thailand คุณกีตาซับเบอร์เวิลผู้ประสานงานประจำประเทศไทยโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประเทศไทย UNRC Thailand และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีและก็มีโอกาสที่ได้มากล่าวต้อนรับผู้แทนโครงการระหว่างประเทศและผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ Progress of the Adoption Ethical Recruitment and Employment Practice by Business in Thailand based on the National Action Plan on Business and Human Rights ทุกท่านในวันนี้ทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2563 เป็นต้นมาได้ส่งผลกระทบต่อคนทำงานและตลาดแรงงานในหลากหลายมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานได้แก่การทำงานจากที่บ้านหรือว่า work from home และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการทำงานมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนอกจากนี้ครับยังมีประเด็นเรื่องของสิทธิแรงงานและการเยียวยาซึ่งรัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความสำคัญกับการดูแลให้แรงงานทุกคนมีความปลอดภัยจากโรครวมทั้งการรักษาการจ้างงานการส่งเสริมการมีงานทำและมาตรการเยียวยาเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่แรงงานทุกคน
กระทรวงแรงงานของประเทศไทยนะครับโดยท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจึงได้มีนโยบายและดำเนินมาตรการในหลายเรื่องด้วยกันครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนทำงานทุกกลุ่มรวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยอย่างเท่าเทียมกันได้แก่มาตรการเยียวยาผู้ประกันตนที่ว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยโควิด -19 กว่า 1 ล้านคนการลดอัตราเงินสมทบให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างจำนวน 4 ครั้งการดำเนินโครงการป.33 เรารักกันโดยให้วงเงินแก่ผู้ประกันตนเพื่อใช้จ่ายจำนวนคนละ 6,000 บาทเป็นต้นนอกจากนี้ครับยังมีการดำเนินตามมาตรการในการควบคุมโรคเช่นการตรวจเชิงลุกและตรวจคัดกรองแรงงานไปแล้วกว่า 200,000 คนรวมถึงการจัดหาฮอสพิทอลกว่า 10,000 เตียงเพื่อรองรับแรงงานที่เจ็บป่วยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับในส่วนของการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวรัฐบาลยังได้ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าว3 สัญชาติได้แก่เมียนมาลาวและกัมพูชาที่พำนักอยู่ในประเทศไทยและใบอนุญาตทำงานใกล้จะหมดอายุหรือหมดแล้วนะครับให้สามารถขึ้นทะเบียนและก็อยู่ทำงานต่อไปในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องโดยดำเนินการผ่านระบบ e-service ซึ่งเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายของโรคและส่งเสริมให้แรงงานต่างด้าวได้รับสิทธิความคุ้มครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นธรรมในการนี้มีแรงงานต่างด้าวมาลงทะเบียนกว่า 640,000 คนทุกท่านครับกระทรวงแรงงานได้มีโครงการความร่วมมือกับ IOM ในหลายโครงการด้วยกันและได้มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือด้านบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว3 สัญชาติรวมถึงแนวทางการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานทุกคนให้ได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติหรือสัญชาติซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยยังเป็นประเทศเป้าหมายที่มีแรงงานต่างด้าวต้องการเดินทางเข้ามาทำงานครับการประชุมในวันนี้ครับเป็นความคิดริเริ่มที่สำคัญระหว่าง IOM กับ UNDP ที่ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้ภาคธุรกิจเอกชนที่มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวของประเทศไทยได้ร่วมกันหารือต่อแนวทางการดำเนินงานของแผนปฏิบัติการด้านแรงงานภายใต้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนหรือแผน NAP ครับและการเสวนาแนวปฏิบัติที่ดีของนานาชาติในการป้องกันมิให้เกิดการจัดหางานที่ผิดจริยธรรมตลอดจนจะได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานตามมาตรฐานของการจัดหางานอย่างมีจริยธรรมสำหรับธุรกิจไทยโดยผลสรุปของภาคธุรกิจเอกชนในครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับภาครัฐอย่างมากในการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวตลอดจนการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆของประเทศไทยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวของไทยให้เป็นมาตรฐานสากลต่อไปครับในโอกาสนี้ผมขอบพระคุณ IOM และ UNDP ที่ได้ร่วมกันจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมจะประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการและขอต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านด้วยความยินดียิ่งขอบคุณครับค่ะขอบพระคุณท่านสุชาติค่ะลำดับสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณเรืองศักดิ์สุวารีค่ะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสังกัดกระทรวงยุติธรรมค่ะมิสเจรดีนองศาสตร์หัวหน้าสำนักงานองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานประจำประเทศไทยมิสเตอร์เรโนเมเยอร์ผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย
มิสกีตาซับบาวาลผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยท่านสุชาติพรชัยวิเศษกุลอธิบดีกรมการจัดหางานท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมการประชุมในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบและเคารพสิทธิมนุษยชนผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้มีความตระหนักดีว่าการดำเนินธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนมีความเกี่ยวพันกันอย่างยิ่งเนื่องจากการดำเนินธุรกิจสามารถก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมได้ทั้งในทางบวกและทางลบกล่าวคือในเชิงบวกการดำเนินการธุรกิจก่อให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามในทางกลับกันการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอาจก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนการละเมิดสิทธิมนุษยชนสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนอันเป็นผลจากการประกอบธุรกิจนั้นเป็นปัญหาที่ปรากฏให้เห็นในทุกภูมิภาคทั่วโลกดังนั้นประเด็นดังกล่าวจึงเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาคมโลกโดยในปี 2554 สหประชาชาติได้ร่วมกันรับรองหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน UN Guiding Principles on Business and Human Rights UNGP เพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบเชิงลบด้านสิทธิมนุษยชนอันเป็นผลพวงจากการดำเนินธุรกิจให้ได้มากที่สุดและการนำหลักการ UNGP มาปฏิบัติให้เกิดผลในประเทศสหประชาชาติได้แนะนำให้ทุกประเทศจัดทำแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนสำหรับประเทศไทยนั้นทุกท่านในที่คงทราบแล้วครับว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2559 เห็นชอบและประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ 1 พ.ศ. 2562 ถึง 2565 ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ประกาศใช้แผนดังกล่าวและได้รับการชื่นชมจากนานาประเทศอย่างกว้างขวางโดยแผนให้ความสำคัญกับ3เสาหลักตามหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนได้แก่การคุ้มครองเคารพและเยียวยาและเน้นแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วน4ประเด็นได้แก่ด้านแรงงานด้านชุมชนที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและด้านการลงทุนระหว่างประเทศและบริษัทข้ามชาติทุกท่านเห็นได้ว่าประเด็นแรงงานถูกยกให้เป็นประเด็นหลักสำคัญประเด็นแรกและเป็นบทที่มีเนื้อหามากที่สุดในแผนซึ่งมีหลายประเทศหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อการประชุมในวันนี้อาทิการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานมาตรฐานแรงงานและหลักการสิทธิมนุษยชนการส่งเสริมสิทธิและจัดสวัสดิการให้แก่แรงงานทั้งแรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติการสรรหาและการจ้างงานอย่างมีจริยธรรมและการขจัดการเลือกปฏิบัติและการล่วงละเมิดในสถานที่ทำงานรวมไปถึงการจัดให้มีกลไกการร้องเรียนและเยียวยาที่สามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้นทั้งนี้แผนได้กำหนดหน่วยงานรับผิดชอบกรอบระยะเวลากิจกรรมที่จะดำเนินการตัวชี้วัดและความเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์ชาติหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนไว้อย่างชัดเจนซึ่งปัจจุบันหน่วยงานต่างๆอยู่ระหว่างดำเนินการตามแผนโดยในรายละเอียดท่านสามารถรับฟังได้ในช่วงต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการขับเคลื่อนให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้วิกฤตโควิดซึ่งเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนดังนั้นการดำเนินการดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จจึงเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจธุรกิจประชาสังคมองค์การระหว่างประเทศโดยบูรณาการความร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมทั้งปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการทำงานให้เป็นแบบ
วิถีปกติใหม่หรือ New Normal เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายภายใต้การสอบรับกับข้อจำกัดและสภาวะการในปัจจุบันในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนซึ่งในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับหลักเกณฑ์มาตรฐานและแนวปฏิบัติต่างๆในการสรรหาและจ้างงานอย่างมีจริยธรรมและหากมีประเด็นใดที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสามารถสนับสนุนได้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสุดท้ายนี้กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนจะได้ร่วมมือกันทำงานอย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีขอบพระคุณท่านเรืองศักดิ์มากเลยค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นเวที Panel Discussion ค่ะ